Asefru-agi, aql-i ad t-hduɣ i tmeṭṭut-nni taqbaylit taneṣlit i yeṭṭfen deg tjaddit-nneɣ, yeɛni zi deg leqrun armi d ass-agi. Zik tella d timawit, tura ad neḥmed Sidi Ṛebbi lɛalamin, atta tuɣal d tasdawit. Ihi asefru-agi ad s-t-id-hduɣ. Qqareɣ-as: a tameṭṭut a weltma, acḥal i yelha ufekker, tamusni ar zdat tuẓa, tisuta la d-ttnaḍar, tbeɛ abrid n lislam, nekni mačči d lekfar. Fell-am i tebna ddunit, annect-a ilaq ad t-nẓer. Argaz ma yesɛa tissas, d kemm i s-igan leqrar. Anda tella tirrugza, nufa-kem tezwareḍ aḍar. Tettnadiḍ ɣef tneṣlit, tajaddit ɣur-m tnewwer. Tɣelbeḍ tasdawit, d kemm i d timkarḍit, d leqrun mazal later, am ṣṣbeḥ am tmeddit, imi nebɣa d talwit, fell-am ad yekfu lmenker, fell-am ad yekfu lmenker. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aṭas, aṭas. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi. Ad yesɣezzef Ṛebbi di leɛmer-ik. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi. Ncallah ad isali Ṛebbi d ccahid. Lḥemdullah ya Ṛebbi. Lḥemdullah, imi newweḍ ar wass-agi. Tanemmirt.